Hej, tikilluaritsi Miss Laila Beautymut. Ullumikkut una isikkoq sammissavarput. Qanoq, Get Ready With Me. Uanga tuluttut oqarluttorujussuugama, kalaallisut taaginnassuara, piareersaqatiginnga, Nivikkap Facebookiani kanani imaluunniit uani allaqqavoq. Taggerigami ima uanga toqqaqqissaanngikkaluaraanga kisianni kikkut tamarmik taggerneqaramigit, ingerlateqqippara. Ilissi filmiliorlusi misilikkusukkussiuk qanoq piareersartarnerlusi ima takanna aamma uanga taggerpassi. Aallartiinnariarta. Uffareerlunga, cremereerlunga, 3-steppi atoreerlugit ima makkoqartarama. Taakku atoreerlugit piareereerpunga cremereerlunga, taava massakkut primissuunga, Gossiminngaanniit kajunneruara. Assannik imaaleriarlunga. Taava. Aatsaat misilippara naluara qanga saqqummersimanersoq, una assut iluaraara. Aatsaat misilippara imaassinnaavoq ilissi qangali atorsimagisi. Kiinara tamaat foundationerpara. Tamaat akulerulluarlugu kiinara tamaat. Saattunnguamik ullumikkut foundationerpunga annertunerusinnaagaluarpoq. Taava concealererpunga, concealer una aamma aatsaat nutaatut pigaara. Toqqortigassakka toqqortippakka. Toqqorterpakka, ullumikkut oqalussinnaanngilanga. Milakka allaat uani toqqorlugit misilippara qanoq sakkortutiginersoq takorusullugu. Taava taassuma kingorna atortulerlugu imaattorpara. Taava una MAC-imi Danmarkimi pisiara Soft Ochre atorlugu, isera tamaat tanippara. Primeritut taavalu basetut atorlugu. Aasaq Danmarkimi pisiareqqammerlugit uku øjenskyggetut atorpara, øjenskyggetut atorsinnaammat aamma. Isima aallartiffia aamma pivara. Ataatungaalu. Assut aamma atorlugit tarngunneqarsinnaavoq. Taassuma kingorna Maybellineminngaanniit una Permanent Taupe atorlugu isima peqittarfia ersarissassuara. Uku øjenskyggetut nalinginnaasutut atoraangakkit sakkortutinnerusarpara, massakkut basetut atortussaagakkit sakkukitsunnguutippara, peqittarfia ersarissarpara. Uku attartorujussuupput, Danmarkimi misigaara kiagullunga anorleraangat isikka qullilioraluaraangataluunniit katanneq ajorput, pitsaasorujussuupput uku Maybellineminngaanneersut aamma MAC-iminngaanneersut. Assigiittorujussuupput, naluara suna assigiinngequtigineraat. Pisiniarfinni massakkut uku Maybelline tuniniarneqarput. Taava tassa isikkoq perusutaat tigunissaata tungaanut imaattoriarlugu una aallartippara, Bootycall Naked 2-minngaanneersoq atorpara, nalunngilara una nunatsinni tuniniarneqanngitsoq Danmarkimiissagussi. Ima Sephorami Illumimi pisiarineqarsinnaavoq, 370 kroneqarpoq uku tamakkerlugit. Taava takusinnaasassitut ersarissaqqippara Maybelline taanna Permanent Taupe atukkama nalaani. Taarninngulaarlugu ulluinnarni sanilliullugu. Uku pinnersaatit annikitsuarannguaq atorlugu, atorneqarsinnaapput ersarissorujussuugami. Uani highlightereerpara, highlighteritut atorpara una shimmerertaqanngilaq. Taava stregissuakka isikka. Video alla takusareerukkit maluginiassavat stregertariaasera taannaakkajuttorujorujussuuvoq. Uani aamma tassa ulluinnarsiutaaleriarmat una. Aninissaanut piareersarlunga suliaraara ulluinnarsiutitulli allatulli. Eqqumiitsumik immaqa teknikkeqanngilanga nalinginnaasorujussuuvoq. Taava stregi ersarippallaaqimmat, børsti atorlugu tikkunnaamivara. Taava qallukka ersarissassuakka. Imaattumik qaamanermik peqareerpunga videoni allani atortareernikuuara kisianni nujakka tallileriarmat malugaara, taanna siulleq pigisara qaamavallaalersoq una taarnerusoq atortalerpara tulluarnerulermat kiinnannut. Illuatungaa aamma pivara, uani takkutinngiinnarpara, takisoorujussuanngussaammat sivittajaarsuarmik uani misileeqqaatigeriarakku aamma sivittajaarsuarmik suliarisoorakku taamaammat naalisarpara uani. Qimerissat iligasariarlugit. Mascara aatsaat una aamma ippassaq isima illuinnaani misilippara. Iluarisorujussuuara. Oqareersinnaavunga uani. Pissanganarpoq. Ullut arlallit misilerarnissaat qanoq ivissanersoq uani. Oqareernittut amera uuliartaqartarami mascara amerlasuut iluarisinnaagaluarlugit kisianni nuuttarami taamaammat una pissanganakujuppoq qanoq issanersoq. Illaanguteerartaa atorlugit taava massakkut separeerissuakka qanoq immikkoortitsissuakka. Isikka formi eqqumiinnermi imaalillunga illaartariaqarpakka. Illuatungaa aamma taamatut. Isima ataatungaa pinngilakka. Illuatungaa kukkunerit taava imannak piilaaginnarsinnaapput. Concealerimilluunniit ullumikkut uanga naluara sooq concealeringassaanngilanga. Iluami. Aamma taava aana, vandfastinngulaaminiarlugit una qaavatigut imaattarpara nalunnginnakku iluami nikerujuttanngitsoq. Uani ajunngilaq oqaluutiutigalugu takutitsiarpakka isit qanoq isikkoqarnersut taava nujakka. Nujakka massakkut pissuakka. Panerpallaannginnerani. Illaalaariarlugit. Bronzissuunga. Massakkut contourissuunga imannanga. Bronzeri atorlugu. Ullumikkut ukuinnaat sammivakka. Misigisimavunga kiinara allanik pisariaqartitsinngitsoq bronzerimik. Taava singorsaa Tickled Pink. ELF-iminngaanneersoq, ELF-i assut iluaraakka uanga. Qujanartumik misilerarsimagakku iluarisannik amerlasuunik nassaarpunga. Taava massakkut True Match L'Oréaliminngaanneersoq pudderi atussavara. Kiinara tamaat setterlugu. Ulloq naallugu sivisuumik ataniassammata, attoqqinngikkaluarlugu. Taava lipissuunga Elizabeth Ardeniminngaanniit una. Tax free pisiarinikuugakku naluara pisiniarfinni pisiassaanersoq. Takoqqaarakku isumaqarlunga sukkulaajussaa soqutiginngilakka attornagillu sunaaffa qaamaneri. Iluareqaakka assut. Taava massakkut ELF-iminngaanniit aamma Mist and Set atorlugu ulloq naallugu ataniassammata tassunga kiinara tamakkerlugu seqqartassavara imatut panertipallattarlugu. Taava panereerpat naammassivunga. Aneriaannanngorpunga. Ja, tassa piareerpunga. Ulluinnarni taamatukkanik isikkoqakkajunneruunga pinnersarsimagaangama ullut tamaasa pinnersanngilanga. Kisianni ulluinnarni pinnersarfinni taama isikkoqakkajunneruunga qalipaatit neutralit taupe piunerusut, qasingajat sukkulaajussaangajattut, soorlu una ulluinnarni massakkut qaavatigut Naked Palette 2 atorlugu imaattorpara una nutaajugami aatsaat misilippara. Ippassaq sorterlugu misilitsiarpara kisianni aatsaavissuaq misilippara atoruminartorujussuupput kusanartorujussuullunilu ulluinnarsiortorujussuullunilu kisianni ulluinnarni una uunga killikkama taakkuinnaanerusoq atorpakka ima ersarinnerutilaaginnarlugit kisianni tassa taamatukkanik tassami pinnersakkajuttarpunga allaanerugaanngilaq, dramatiskiugaanngilaq, haa, inera tukakujuppoq, tikerlaajugama. Taava nujakka aamma nalinginnaasumik imaakkajuttorujussuupput. Ima naappujapput assut Danmarkimi kalkeqarnermut assut kinernikuugama qillarittuinnaapput. Iluarusungaarami Kalaallit Nunatta imianut. Kisianni tassa ulluinnarni taamaakkajuttarpunga pinnersassagaangama. Qaqutigoorpoq unnukkooraama tamatigut pinnersakkajunneruunga. Imatullu isikkoqakkajunnerullunga. Ajunngikkisi, videomi aamma allamik nutaamik peqarpoq. Imaattoq, aggustimi atornerpaasakka takusinnaavasi tassani. Immaqaluunniit aggustiunngitsoq aasap ingerlanerani atornerpaasakka takusinnaavasi. Suliu immiutinngikkakka kisianni ataatsikkuukannarlutik saqqummissapput ilissinnut. Ajunngikkisi, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.